Nie będzie w tobie więcej słońca za światłość we dnie, ani światło miesiąca w tobie świecić będzie, ale Pan w tobie świecić będzie światłością wieczną, a Bóg twój będzie wielmożnością twoją. Księga Izajasza 60:19. A miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły, albowiem oświeca je chwała Boża, a lampą jego jest baranek. Księga Objawienia 21:23. W Bożym świetle. To bardzo wyraźne proroctwo wypełni się dla Izraela podczas Nowego Przymierza, tysiącletniego Królestwa Pokoju, a dla wszystkich świętych w wieczności. Myśli Boże były od zawsze i są na zawsze. W wieczności będzie szlachetniejsza światłość, niezrównane słońce, które zastąpi podaż wszystkich świateł. Również w wizji Jana nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły, albowiem oświeca je chwała Boża, a lampą jego jest baranek. Tak mówi Objawienie Jana 21:23. Również dzieła i drogi Boże, Jego charakter i wierność, Jego wszechobecna zażyła bliskość, społeczność i miłość będą stanowiły wieczny temat i materiał do rozmyślań i kontemplacji. Wiecznie nowa pieśń wykupionych będzie stałą pieśnią ziemi. Jak kosztowne są dla mnie myśli Twoje, o Boże, jakże wielka jest ich liczba, choćbym je chciał zliczyć, byłoby ich więcej niż piasku. Tak czytamy w Psalmie 139, werset 17 i 18. Życie może być dla Ciebie ponurym krajobrazem, ale chwalebny czas zmartwychwstania bliski jest, kiedy zostanie ogłoszone radosne oświadczenie, oto minęła zima, przyszedł czas śpiewania. Wstań, że tedy najmilsza moja, najpiękniejsza moja, a przyjdź. Pieśń nad pieśniami, 2, 11-13 wersety. Błogosławiona przyszłość. W Bożej światłości będziemy widzieć światło, jak mówi nam Psalm 36:9. Wszystkie niewyjaśnione rzeczy teraźniejszości staną się świetliste dla chwały tego niezachodzącego słońca. Możemy być tego pewni, ponieważ on mówi, zaiste tak będzie, jak umyśliłem, a dojdzie to, jak uradziłem. Księga Izajasza, 14:24. Nie będzie w tobie więcej słońca za światłość we dnie, ani światło miesiąca w tobie świecić będzie, ale Pan w tobie świecić będzie światłością wieczną, a Bóg twój będzie wielmożnością twoją, a miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły, albowiem oświeca je chwała Boża, a lampą jego jest baranek.